Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG3 Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG3 Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espasioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales@starcuracao.com. Felis anochi y alabes un bon siman na abo cu sea ta aki na Kòrsou òf kualke otro parti di mundu ta sigui nos riba un di e plataformanan di Extra. Nos a habri siman awe ku un kantidat di informashon. Importadónan a gana kaso kontra gobièrnu di Kòrsou relashoná ku makutu básiko. Minister Larmonie Cecilia a keda asombrá ku e karta di Kámara di Komèrsio riba oumento di sueldo mínimo. Tambe nos tin ku Fundashon Hende i Ambiente ta haña ku tur hende mester ta konektá riba ret di awa. Mas aleu nos tin ku ta violá lugá di parker pa personanan desabilitá. I Baseball Week lo kibra tur espektativa sigur e aña aki. I tambe nos tin un reportahe di e konsierto di Burna Boy di djabièrnè último ku a pasa. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku e notisianan ku mas a hala atenshon, mas detayá. Awe veredikto den kaso di importadónan kontra gobièrnu a kai. I esaki na fabor di e importadónan. Tabata di un kaso paso Minister di Desaroyo Ekonómiko tabata di opinion ku mester a hasi algu pa mitigá preis, pero esaki lo no a bai na fabor di e importadónan. Robin Martina di EBT ta splika ku gobièrnu no a konsultá ku e importadónan promé. Ta tin un kaso pasobra manera bo sa òf oyentenan tambe sa ku e minister di Asuntunan Ekonómiko, Desaroyo Ekonómiko, tabata di opinion ku e mester a hasi algu pa mitigá e preisnan ku manera tur hende sa ta subiendo barbaramente últimamente akinan. Nos no ta kontra di kualke akshon di minister pa e mitiga preis, pero e forma kon el hasié ku e regeling nobo di e makuto básiko no tabata na nos fabor. Pakiko no? Pasobra uno, e lo no a logra su meta, pasobra e inflashon den eksterior ta sigui subi. Pero locual si e lo a nifica ta un ampliacion di e categoria di productonan den e macuto basico, poniendo tambe banda di productonan di primera necesidad tambe productonan mas luho. Y nos tabata di opinion cu esey no ta sirbi e causa pasobra esnan cu no tin esey no ta cumprando e productonan luho. Awor aki i ni no momento ku buinka nan den e produkto òf den e makutu básiko. Despues ei i banda di esei tambe nos a opiná ku e forma kon Meo òf e Minister di Desaroyo Ekonómiko a atendé e asuntu kinan no tabata korekto pasobra e no a konsultá ku e importadónan promé ku el a laga e medida bai na vigor. Señor Martina ta splika kon si por hasi esaki i ta splika tambe ku semper tabata tin bon kontakto ku Minister Cijntje. E manera kon nos ta mir'é ta ku e departamento meo mester a evaluá e makutu básiko, e areglo ku ta tin for di aña 2012. Pasobra tantu ser komo e mesun departamento a husga kaba den pasado ku eindelijk makuto básiko no ta sirbi e meta pa protehá esnan di ménos rekurso pa lokual ta preis. I pero un evaluashon a fondo nunka no a tuma lugá. I banda di esei tambe por a drenta den kontakto ku nos, lokual a sosodé aña pasá sí. Pero e palabrashon tabata ta laga òf duna nos e proposishon di lei i ban drenta den un diskushon wak kiko si ta traha i kiko no ta traha. Esei nunka no a tuma lugá. Esei ora bo ta papia di e zorgvuldigheidsbeginsel, esei minister no a tuma kuenta kuné. Nos a tin kombersashon ku señor minister Cijntje fin di aña pasá i mi tin ku bisa ku semper si nos a tin bon kontakto kuné i te ainda nos tin bon kontakto pero akinan si nos ta diferensiá di opinion. El a opiná ku e mester hasi algu, e tabata sinti e preshon di parti di komunidat, preshon di parlamento i asina nan a argumentá tambe den korte i p'esei el a tuma e paso akinan. Pero hasiendo esei e no a tuma na kuenta si e posibel konsekuensha, por ehemplo skarsedat i e echo ku e inflashon eifó ku nos no tin grip riba dje ta sigui. Señor Martina ta lamentá ku esaki a yega te korte paso a pèrdè tempu. Di otro un banda Minister di Desaroyo Ekonómiko, Rusalno Cijntje, ta di opinion ku nos ta biba den un pais demokrátiko i a tuma nota di loke korte a dikta. Pero pa su persona tabata hopi mas importante pa sòru pa e hendenan di ménos rekurso i ku semper el a bisa e grupo di importadó pa nan bin sinta na mesa serka dje. Bon, mi reakshon ta meskos ku mi a bisa promé ku e veredikto. Nos a biba den un pais di demokrátiko kaminda si un partido no ta eens e ta bai korte, e korte ta duna su veredikto, nos ta analisá e veredikto, si nos no sta eens ku den promé instansia nos por bai hoger beroep. Dus esei ta lokual ku ku ta normal den un pais demokrátiko, anto esei mi por bisa. Nos a mira ku korte a bai basta leu den bisa indiká riba e parti di e lei ku tin un lei, anto el a bai e parti bestuurlijk, pero mi ke laga e ekspertonan duna mi muchu mas informashon kiko tur esaki ta nifiká, anto pa nos tuma desishon di den ki direkshon nos ta bai. Pero pa mi tabata muchu mas importante pa nos por take care di hendenan di menos recurso cu tur dia di nobo productonan ta bira caro, anto con nos por soluciona esaki pa crea un balansa asina den nos comunidad caminda un y tur por come. Dus esey pa mi ta di hopi importancia. Wak, ami bisa i semper mi ta respetá tur loke ku ku bini dilanti di di un pais demokrátiko. Mi ta keda mesun aksesibel pa nan. Nos a semper mi a bisa pa nos bin mesa, nan a bisa pa warda despues di e veredikto i ora di nan subi mesa. Dus ami ta kere ku e meta mester ta kon nos por hasié pa e komunidat di ménos rekurso por haña alimento i por kome i por pone kuminda pa nan famia riba mesa. Dus esei ta mi goal, esei ta mi aim. Dus ami ta wak e kos hopi, hopi trankil. Anto si kaminda nos tin ku step up pa esun ku ménos forsa, nos lo hasi esaki. Den un karta pa minister di SOAW direktiva di Kámara di Komèrsio ta bisa ku nan por bai di akuerdo ku intenshon di minister pa oumentá e sueldo mínimo. E posishon di Kámara di Komèrsio ta algu nobo, pasobra pa basta aña largu e organisashon a bisa ku oumento di sueldo mínimo tin konsekuensia grandi pa nos pais. Oscar van Dam a puntra presidente di Kámara di Komèrsio, señor Billy Jonker, awe kiko ta e motibu ku nan posishon a kambia pa ku esaki. Nos a tuma e desishon, nos ta basa un estudio i wak kiko efektonan lo ta. Pasobra normalmente nos ta kohe un modelo ku nos a ta haña di meo, nos a ta us'e, pero nos a disidi be ku nos ta ban hasi un otro, nos ta bai mas dip den e totalidat. Ora nos ta bai mas dip, nos ta bai mira ku ta bai tin pèrdida di trabou, pero no na e montantenan ku nos a ta pensa ántes. Banda di esei, nos ta mira tambe ku e modelonan ku nos tin ta mustra ku lo tin un kresementu ekonómiko ora bo hasi esei. Pakiko? Pasobra e hendenan ku ta gana suèldo mínimo normalmente ta gast'é den bo ekonomia. Mayoria di hende ku biba Kòrsou naturalmente ta gast'é den bo ekonomia, pero ke men nos ta kere dos punto di ta importante. Pero loke si nos ta bisa banda di esei ta ku ta masha importante pa nos subi produktividat i papia ku e lei laboral pa nos karga e subidanan aki. Pasobra esei tambe ta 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 buta preshon riba e totalidat. Si nos no handle e dos kos ei, nos tin un pais ku ta un di e produktividat mas abou na mundu i nos ta keda bai abou, nos no ta subiendo e produktividat. I esei nos mester hasi, anto nos tin ku papia ku di lei laboral. Nos por keda papia, keda ku mesun kos ku nos tin kuarenta aña kaba ta usa, kuarenta no, sinkuenta i piko aña kaba riba nos bukinan ku nos tin ku kambia. Mundu a kambia, nos mester bin ku kos ku ta bon pa e trahadó i pa e doño di trabou. Awor aki e no ta bon pa niun di dos. Segun Jonker, minister di SOE ta na altura di posishon di Kámara di Komèrsio pa dos siman largu, pero te ainda no a reakshoná. Sentral di Sindikatonan di Kòrsou, SSK, awe a duna di konosé na Extra ku nan lo reuní tokante posishon di Kámara di Komèrsio i ta bin mañan ku e reakshon. Minister Ruthmilda Larmonie-Cecilia a keda asombrá di a risibí un karta di Kámara di Komèrsio riba oumento di sueldo. Ta for di yüni minister a kuminsá traha riba e oumento. Minister Ruthmilda Larmonie-Cecilia ta splika. Ma keda laga nos bis'é asombrá di mira ku nan ta di akuerdo, pero despues mi a na mes momento mi a indiká ku mi ta kontentu ku nan a tuma nota ku nos no por a sigui nos mester hasi algu pa ku e sueldo mínimo pasobra mirando tur e inflashonnan ku tin awor ku preis a subi altu e grupo aki tambe Merece un aumento, dus mi ta contento toch cu ya nan a tuma nota di e realidad cu nos ta bibando den dje actualmente. Y nos ta kier y m'a indica tambe cu ya caba mi a cuminsa for di juni cu e proceso pa aumenta sueldo minimo, dus cu esey ta canado, anto ya cu e carta el a el a Duna e posishon tòg di gobièrnu tiki mas sosten ku mi sa ku na momento ku e ta asina leu lo mi no bai haña laga nos bisa kontratiempo dor di e sektor. Mas aleu Minister Larmonie Cecilia a indiká ku e ta spera ku pa novèmber e por anunsiá kuantu e suèldo mínimo lo ta entrante promé di yanüari binti 23. Mi ta spera ku for di novèmber lo mi ta hañ'é pasobra awor aki e ta na ser. Anto pa ser a informá mi ma papia siman pasá pa mi haña sa kuantu tempu mas mi tin ku warda pa e konseho ta kla pasobra tampoko ta un proyekto di lei ta mi tin ku mi mester a kuminsá na a tuma konseho na diferente instansia pa esun último ta ser ora despues ku mi a haña konseho di finansia di meio di WIZ anto na final Ser pa mi por cana mi trayecto anto m'a informa siman pasa con leu ta para cu e proyecto di ley. M'a comprende cu nan a haci di e secretarios cu nan a haci henter un un sondeo empiris ke men di profundo anto cu tur cos ta pone cu pa dia seis si mi no ta kibuca di november nan lo bay tin e reunion. Kaminda nan lo trat'é anto ku despues mi ta haña e konseho di e órgano i dependé e i na momento ku mi tuma nota di e konseho di e órgano anto yora lo mi bai informá ta kuantu e ta subi kuné entrante promé di yanüari. Ta for di binti di shete tabatin oumento di suèldo mínimo despues indeksering. Minister Larmonie Cecilia ta amplia riba esaki. Bon, mi sueldo minimo a subi for di na 2017, si ku mi na 2000, esei ta na momento ku mi mes tabata pay na 2016. M'a subi sueldo minimo ku m'a subi sueldo minimo, despues el a haña indexering, despues na 2018 si mi no ta era e otro kabinet. A indiká ku lo no por a sigui ku e trayekto di oumento te ora nos yega e bestaansminimum pa motibunan finansiero di pais i nan a haña indexering i segun mi despues di esei. Lo por spera un subida supstansial di e suèldo mínimo di alrededor di dies florin pa ora. I nos ta kambia di tópiko. Esaki ta un tradishon stimá, e fiesta di premio di fin di aña di Funmans i su partnernan ta bèk. E aña aki ta trata di e wega klásiko di kwartèt, kombiná ku e tema di futbòl p'e próksimo temporada. Miembronan ku shòp na partnernan partisipante lo kolektá karchinan di Fun Kwartèt. E aña aki nos ta bai hunga e wega di Fun Kwartet. ku ta basá riba e wega di kuartèt pero ku un toke di Mundial 2022. Fun Kuartèt, bo tin ku spar kolektá kuater karchi di diferente kategoria, anto tin un total di 12 kategoria ku bo por bai kolekshoná. Pa partisipá ta masha fásil mes. Shop na nos partnersnan partisipante den e kampaña aki. Ora bo shop, e montante pa kual bo ta bai risibí un karchi di Fun Kwartet ta varia na kada partner. Ora bo haña bo karchi, esaki ta e karchi, parti patras bo ta bai haña un kódigo kaminda bo ta bai raspa esaki i bo ta bai partisipá na nos wega online via di e wèpsait di Funmiles. Pues ki bo tin ku hasi? Bai na www.funmiles punto net slash funquartet. Akinan bo ta log in ku bo username i password, sigui e pasonan, yena bo kódigo, anto ku un tiki suerte asin'aki bo ta bai gana, bo ta bai ku un gol, bo ta bai hunga e wega i hunga un gol, i lo bo gana un di e vouchersnan digital. Nos tin tantísimos vouchers digital ku nos partnersnan a buta disponibel pa abo gana. Hopi interesante sin duda, algu ku sigur henter komunidat ta pendiente p'e den fin di aña. I nos ta sigui. Yvonne Wolthuis òf di Fundashon Hende i Ambiente resientemente a bai korte. Segun Fundashon tur famia na Kòrsou mester ta konektá riba ret di awa. E ta urgi gobièrnu pa realisá esei. Den un karta ku awemente gobièrnu a manda pa korte nan ta splika ku nan a hasi sufisiente kaba pa sòru ku tur famia ta konektá na awa. Yvonne Wolthuis Olf ta hopi desapuntá den e karta di gobièrnu. Mi kolega Oscar van Dam a papia kuné. Er zijn dus bewoners in het oosten van het, van het eiland die hebben ons als het ware gemachtigd om namens hen de rechter te adiëren. En dat is ook gebeurd. Dat zijn mensen die al van 8 tot 10 jaar lang geen schoon water hebben. Nu, zeggen de, de, nu zegt de overheid van nee, dat is niet waar, want sinds zoveel, weet ik veel, 19, 1990, 95, heeft iedereen recht op water. Ja. Maar het is niet zo, want het, er zijn meer dan 4000 mensen op het eiland die nog steeds geen schoon water hebben. Ik snap je punt. Dit is nu de antwoord van de overheid, hè, namens de twee advocaten. Wat gaat de rechter nu doen? Dat weet ik niet. Ik hoop dat de rechter zegt van, nou, ik wil beide partijen horen. Ja. En dan, ja, ik kan met Obima, wij kunnen met bewijzen komen. Waar de overheid ook volstrekt aan voorbij gaat, is aan het enorme ambtelijke stuk wat de inspecteur van politie Clendon Aniceta heeft ingediend. Hij is al vanaf 2020 bezig geweest om mensen te bezoeken die geen schoon drinkwater hebben. Ik ben mee geweest. Ik ben bij al die mensen geweest. En ja, en namens die mensen, daarvoor zijn we naar de rechter gestapt. En dat vind ik ook niet terecht, dat ze daar gewoon aan voorbij gaan. Kòrsou tabata di un dia di hopi awaseru ku a kuminsá for di ayera nochi. Tabata tin algun área ku a haña mas awaseru ku otro. Segun Jogi Coffie, meteorologo na warda, esaki tabata debí ku nos tabata na e parti patras di un disturbio ku mas lat awe mainta a wòrdu denominá komo un tormenta tropikal. E disturbio aki tabata pasa parti pariba di nos isla. Ta asina ku for di tempran den anochi awaseru a kuminsá na kai. Esei a keda on and off, no no tantu asina tòg, mas okashonalmente, pero den mainta el a el a bira ku mas frekuensha. En realidat nos ta den parti patras di un disturbio ku mas lat awe mainta a wòrdu denominá komo un tormenta tropikal. E disturbio aki tabata pariba di nos ku e e posibilidat pa el a intensifiká i bira un tormenta pariba di nos, pero esei no a sosodé, el a keda komo un un potensial pa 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 intensifiká pa un tormenta, pero e no a bira un tormenta. Te ora ku ta banda di Jamaica awe meinta el a wòrdu denominá komo tal. Den e próksimo oranan kuminsando awenochi ainda por spera áwaseru ku kisas por keda kompañá ku bos ku welek. Esaki por dura te ku oranan di maña mainta i algu despues di mèrdia. Awenochi pa mañan ta asina ku e ambiente atmosfériko mes ta ta favorabel pa kresementu di nubianan ku por laga awaseru kai. Anto ya, den mardugá tin e momento e ta sosodé den region tropikal kasi tur kaminda. Den mardugá e diferensha di temperatura entre e airu i e laman ta kousa un bon instabilidat i p'e motibu ei esaki awaserunan por bai kompañá pa welke bos. Anto, ya, esei por ta mañan meinta tambe te algu despues di mèrdia. Dus, den mañan mèrdia tempran awaser lo por kai tambe kompañá pa wele ku bos. E ta mengua un poko den djarason ku ta otro mañan. No ku nos lo no haña awaseru pasobra te ainda tin humedat ku instabilidat ku ta keda kologá un poko. Anke e konvergensia, loke ku ta kousando e kantidat di awaseru ki ta un konvergensia ku tin parti patras di e disturbio, dus konvergensia di bientunan i un trò, un disturbio na nivel haltu. E no ta kompliká, ta simplemente bo tin ku kue kada un di e disturbionan aki i wak e impakto ku e tin riba nos region. Anto aktualmente e ta laga e nubianan krese fásilmente i si nan mester ekstendé un 35.000 pia, laga nos bisa un 12, 14 kilometer, bo ta haña e sonido di bos kompañá ku esei. I nos a kambia di tópiko. Na diferente establesimentu por tuma nota ku tin lugá di parker destiná pa personanan ku desabilidat. Pero na hopi okashon por tuma nota ku esaki no ta keda okupá dor di e hendenan ku e vak ta destiná p'e ku konsekuensia ku e persona tin ku stashoná su outo tin bia basta leu ku ta resultá difikultoso p'e. Pero mester bisa ku tin algun di e establesimentunan ku ta hala atenshon di esnan ku e parkeervak no ta stashoná p'e na momentu ku nan para einan. Esaki ta di aploudí i ta kai sigur na agrado di esnan ku tin un limitashon. Den pasado tabata tin un fundashon ku tabata tin focus riba mihó akseso pa hendenan ku desabilidat i ku tabata bringa pa e hendenan aki por tine mas fásil i keda rekonosé. Esaki a bai te den man di gobièrnu, pero na momentu ku a bin kambio di nos estado estatal, esaki no tabata tin prioridat mas. Kisas mester bin un kampaña pa konsientisá nos komunidat mas riba e partikularidat aki? Drecha kaya. Retraso den trabounan di kaya debí na falta di asfalt i situashon di wer. Mi kolega Shaina Adamas ta amplia. Rònt Kòrsou tin diferente trabou di mantenshon di kaya tumando lugá. Esakinan konforme e plan di Minister Charles Cooper pa mehorashon di nos infrastruktura. Na e momentunan aki e trabounan ta sufriendo un poko retraso debí na e echo ku tin falta di asfalt. Asina ku solushoná e situashon aki i tin asfalt disponibel, lo kontinuá ku trabounan pa por finalisá esakinan. E situashon di wer di awa ku ta kai e dianan aki tambe por kousa sierto retraso. Asina ku tin asfalt atrobe i ku e situashon di wer koperá, trabounan lo kontinuá pa finalisá. Manera bira un tradishon tur promé djadumingu di luna di novèmber ta selebrá Dia di Banda Riba. E aña aki ta e wikènt benidero. Elvin Gerard, representante di Banda Riba, ta splika. Un bon binia ta nos diferensia e kondishon ku e 24 aña Dia di Banda Riba ta un dia ku ta selebrá tur e promé djadumingu di novèmber. Tur e banda di Banda Riba ta bin huntu, nos ta nos tin un fuik Yahweh, Loi Santu, Dominguito, Bulaspek, Bonam, Santa Rosa, cual mas nos tin na base? Baruquet, Santa Rosa, Sagosa Noord, Quilindon Abou. In ieder geval tur e barionan den Banda Riba ta uni, anto p'e dia ei nos ta celebra e dia di Banda Riba. Erg nos ta hacié dos fecha, nos ta cuminsa dia sinku, djasabra dia sinku di november y djadomingo dia seis di november tin e Clausura grandi ku e aktividat pa tur e baluartenan. E aki nos tin un kos special ku ta kuminsá djasabra ku ta e kareda di garoshi pa pone bia den banda riba ku nos ta pone huntu ku di e banda riba e kareda di garoshi. Kareda di garoshi tambe lo forma parti di e selebrashon di Dia di Banda Riba. Ryan Hernandez di Sefba ta mustra kiko koredónan tin ku bai paga tinu kuné riba e dia aki. Sí, bèrdat. Nos ta kan kan den karera di garoshi. Representante di SEAPO nos bai kore garoshi den Barbuket dia djasabra aki. Karera di garoshi ta un proyekto ku SEAPO ta karando kuné ya kaba pa un par di dia. Diferente bario a kore kaba i diferente bario a uni tambe pa kore. Den e kuadro aki nos ta kore huntu ku Plataforma Banda Riba nos kore e garoshi na Plataforma Banda Riba na den Barbuket. Kaminda e a kaba barbukia tambe sobená ta nan garoshi, ma den kombinashon ku otro barku nan kore e dia sabra aki. Kon e garoshi ta? E kere garoshi ku nan trena sa tin garoshi profeshonal, tin garoshi no profeshonal, garoshi nos ta yama garoshi strukturá. Garoshi strukturá ta ku tur garoshi tin mes un tamaño di wil. I di unu nos a un ehèmpel abou, e ta pone abou na suela, nos a mira kiko tur usa mes un tamaño di wil. E garoshi ku nos ta bai bario. Na e bar nos ta ku materialnan resiklá, nos ta traha garoshi ku e hóbennan i mayornan e dia di pa preparashon, nos ta kura garoshi, nan lo kore dia sinku di novèmber aki. I nos ta pasa pa un tópiko edukativo tantu pa grandi komo chikitu. Awe mainta a duna inisio na siman Ban Lesa na Landhuis Savonet na Christoffel. Tabata di un presentashon di entre otro ganadó di Bruna esta e baile di Giga Groen. Tambe a konta ku outornan ku a hasi nan presentashon di nan buki. E grupo di presentashon di baile Dransas tambe tabata ta presente. Tabata un mainta ku ni awaseru ku a kai no a stroba di logra di ta un éksito sigur. Durante henter e siman aki lo tin proyektonan di lesamentu na skolnan, tambe na librerianan kaminda outornan lo tei presente ku nan buki. Lesamentu ta masha importante pa e desaroyo general sano di e mucha i hende grandi. Ke men ban stimulá nos muchanan for di chikí pa lesa buki i hasi uso di e oportunidat e siman aki pa bishitá un di e eventonan den e kuadro aki. Tur kos ta kla pa inisio di Curaçao Baseball Week. Mi kolega redaktor deportivo di Extra, Carl Ruiter tin e detayenan. Dia shete te diesdos di novèmber próksimo lo bai tuma lugá e konosido Curaçao Baseball Week, e evento den kua hóbennan i coachnan ta siña téknikanan mas resien di beisbòl, ku partisipashon di gran hugadónan di beisbòl di Liga Menor i Liga Grandi ku ta representá Kòrsou. Nan tur lo ta ei presente pa forma parti di diferente klínika pa asina brinda e hóbennan un eksperensia sigur úniko i inolvidabel. Pa motibu di pandemia no por a organisá Curaçao Baseball Week aña pasá, pero tur kos ta kla pa binti 22, Hensley Meulens, e motor tras di evento aki, ta bisa. Hensley ta e promé hungadó di beisbòl yu di Kòrsou ku a hunga den Liga Grandi. E temporada aki Hensley tabata ku ekipo di New York Yankees, ku a yega te seri kampionato di Liga Amerikano. Hensley ta sigui splika, E meta prinsipal di Curaçao Baseball Week ta pa duna bèk na komunidat di Kòrsou. E aña aki Curaçao Baseball Week ta selebrá dies aña di eksistensia, pero no por keda sin menshoná pa mas ku 30 aña Hensley ta enkargá ku organisashon di klínika pa hóbennan aki na Kòrsou. I nos ta subi e tereno internashonal. Eks presidente iskerdista Luiz Inácio Lula da Silva ta bèk na poder di Brasil pa di tres biaha na momento ku el a vense e ultraderechista Jair Bolsonaro den e elekshon pa un márgen pèrtá. Lucenis Luteria tin un relato. Eks-presidente iskierdista Luiz Inácio Lula da Silva ta bèk na poder di Brasil pa di tres bia na momentu ku el a vense e ultraderechista Jair Bolsonaro den e elekshon pa un márgen pèrtá. Refleho di un inmenso divishon den e pais gigante di Sur Amérika aki. Lula da Silva, di 77 aña, a logra 50.83% di e votonan kontra di 49.17% pa e eks kapitan di ehérsito di 67 aña. E diferensia di voto ta 1.9 mion na fabor di Lula pa un total di 156 mion di voto. E selebrashon tabata na Avenida. Paulista de São Paulo kaminda míles di votadó di Lula a reuní rápidamente. Bolsonaro a manda mensahenan kontradiktorio riba si e ta rekonosé e resultado den kaso di un derota. I for di Hulanda mi kolega Marco Zani Willems ta informá ku Rusia ta tene Hulanda responsabel pa intento di reklutashon di un diplomátiko ruso na Den Haag. Gobièrnu ruso ta konvoká embahador hulandes na Mosku pa reklamá un intento di reklutashon di un atashé militar ruso na Den Haag. Gobièrnu ruso a manda yama e embahador hulandes na Mosku debí ku segun Rusia un agente di inteligensia britániko lo a purba reklutá un atashé militar ruso na Den Haag. Komo ku e insidente a tuma lugá na Den Haag i ku ta trata di un diplomátiko di e embahada ruso, Gobièrnu di Rusia ta tene Hulanda parsialmente responsabel. Segun Rusia, Hulanda mester sòru pa paisnan ku e ta yama su aliadonan pa nan no aktua di e forma aki den su teritorio. Rusia ta kondená e akto i ta ekspresá esaki firmemente na e embahador hulandes na Rusia, asina e komunikado publiká dor di e planta estatal ria Novosti ta bisa. Segun Rusia, e tipo di akshonnan provokativo aki ta konstatá un violashon flagrante di leinan internashonal pa ku mishonnan diplomátiko i ta kompletamente inaseptabel. Rusia ta bai asina leu na akusá Hulanda di ta kómplise. Segun e komunikado, no únikamente servisio di inteligensia hulandes a permití e insidente ilegal aki di tuma lugá, pero tambe Hulanda lo a partisipá den e akto, asina e komunikado Emití dor di e gobièrnu ruso ta bisa. I manera nos a primintí djabièrnè, awe nos ta klousurá nos notisia ku un nota sumamente positivo i festivo, i esei ta e konsierto di Burna Boy ku tabata tene un wikènt tras di loba, un evento ku a surpasá tur espektativa, manera señora Raiza Emerenciana mes a bisa. Nos a keda hopi satisfecho. Nos a traha hopi duru den sinku siman di tempu pa por a kumpli ku e evento ku tabata tin 28 di òktober. Ke nan pará e dianan den e evento mirando kon públiko a risibí e e hòmber. Anto kon eigentlik nan hòmber so por duna nos nos aktonan lokal pa pre-show ya kaba bo tabata mira ku públiko tabata ta hopi entusiasmá pa e anochi. Dus ami pa mira e hendenan ki gosa di e forma ku nan a gosa i despues di e evento haña tur e yamadanan, mira e postnan riba Facebook ku kosnan positivo so na un grado hopi haltu, nos ta keda, mi ta kere nos no tin palabra pa gradisí mi pueblo ni tur e hendenan ku a forma parti di e anochi ei pa por a hasi e evento aki posibel. Oh, nan a keda enkantá ku Kòrsou. Nan a keda hopi enkantá ku Kòrsou pasobra mi ta kere Kòrsou ta konosí ku na momento ku un artista asina grandi tende Kòrsou, nuebe di dies bia na nan no sa unda ta Kòrsou, nan no konosé Kòrsou, nan no a tende di Kòrsou. Dus ora nan bai buska pa averigá unda Kòrsou ta ku nan mira e size di Kòrsou, mi ta imaginá mi ku nan ta bin ku un imágen di un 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 isla chikitu, anto e konsierto por ta nos hal ku hende otro, ke men hendenan ku no ta habrí pa un kos internashonal. Pero loke mi ta kere tabata su gran sorpresa ta cu ta paso nos ta un isla chikito asina aki mes, nos ta hopi internacional aki nan, cuminsando nos idiomanan cu nos ta papia, ke mende e homber a keda asina contento cu e isla te cu e ta interesa pa bin bek cu vakantie. Tremendo ambiente y bon comportacion di publico y bon organisador. Esey sigur por a yega na un exito tremendo di e concierto aki. Esaki tabata tur cos pa awe. Danki pa bo atencion y sa cu mañan den bo Extra tin tur esaki y mas y nos ta conta cu bo riba e mesun plataforma aki na e mesun horario aki mañan anochi. Pasa un feliz anochi.